sa radyo para sa mundo. Ibinahagi ang kanyang mensahe sa wika mo. Naimbaga damag, Mapya nga dumog. Bahad ni damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo para sa mundo. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:51, iti agsapa. Naimbagal daw kakabsat, iti Martes, may kawalo, iti mabilang iti bulan, iti Nobyembre kakabsat. Kumusta? Iti agda mga kasasaad tayo kakabsat. Aya, doon madamdamag tayo nagsakit iti winodaan iti karirik na, uyek, gurigor, trangkaso na duma-duma. Siguro may isang paset man na yun. Aya, pabasulan tayo man ti weather nga nagbaliw-baliw kakabsat. Well, anta ka na tayo dito kakabsat. Aya, iti panangtarabay tayo, panangaywan tayo kadag iti bagbagi tayo. Kaya tagyaman tayo iti apo, anyaman kasasaad ti andaking ka iti dayo iti aldaw kakabsat. Aya, imbagla tayo iti apo, anyaman iti paglablabasan iti dayo iti aldaw kat pagtutungtungan tayo madanda mga kabsat. No kasat nung naibagak na agyaman tayo kinasaya at latta bueno agyaman tayo latta iti apo tayo anyaman kasasaad tayo. Well, makipagpasat man dayo iti programa tayo agsapan at nun iti namnama. Manipod Lunes aging gana iti Biyernes iti dayo iti istasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsa ka mang kapkablao kada kayo iti aldaw iti Martes Lawrence Salazar. may isa nga tao, tao laeng, tulungan na nga agbalin pagayatan, isurong tidalan. Jesus ko amo no tanawagan nakaon ita panagtaktakan kinadages daytoy gapo apo tulungan na kag nga umadan at to'y bigbigen agkukurangan pabilgen na nga atong pang bilbilin mo
Alawin, nagyaman tayo iti dayta nga kanta kakabsat, kat dayta kumay iti tarigagay tayo, agpatulong tayo iti apo nga umaddang. Aya, anyaman iti kasasaad tayo, anyaman nga problema nga sangsangwan tayo, aya, saya atan launay nga dumawat tayo, iti panarabay tapno iti kasta makaaddang tayo. Mabaling nga adda kayo kayo kabsat iti natnatnuan, kinaado, nga problema, aya, mong kasayaatan nga mangkadwa kada tayo no saan nga iti Dios. Well, iti libro iti Salmo, Kapitulo 46 ka kabsat, buong chapter. Kuna na, iti Diyos iti kamang kinpigsa tayo, sisasagana tumulong iti nariribok a tiyempo. Dito nga rod agbutang uray no aggengened kin margaay dagiti bantay a maigabor iti taaw. Uray no agdaranudor dagiti baybay ken magungon dagiti turod gapo iti dawel na. Adda karayan amang tad iti o iti syudad iti Dios. Iti nasantuan a pagtaangan iti kangatuan. Iti daytoy a syudad agnaed iti Dios. Awan to iti pakananwan dinto marsuod. Parbangon pailaeng tulungan nan. Verse 6 kuna na, agkintayag dagiti pagilyan, aglagaw dagiti pagarian, agguruod iti Dios ket marunaw iti daga. Verse 7, adda kada tayo iti apo, aman nakabalin amin, iti Dios ni Jacob iti kamang tayo. Umayo kitaan, iti inaramid iti apo, imutiktikan nyo dagiti nakakaskas dao nga inaramid da dito'y daga. Verse 9, pagsardengan na dagiti gubat iti sangalubungan, dadaulen na dagiti pana, tukulen na dagiti gayang, kinpuuran na dagiti lugan ang makigubat. Isardengyo iti aggugubat, ket amunyo asyak iti Dios kunana. Syak iti kangatuan kadagiti nasyon, katanukan iti entero alubong. Adda kana tayo iti apo, aman nakabalin amin, iti Dios ni Jacob, iti kamang tayo. Madaydayaw iti apo, kadagiti nga sa unang iti binasa manen iti dayto nga gundaway. Mano nga beses ang kakabsat nga pinagadalan tayo, nabasa tayo, mabalin nga ori pa personal nga devotion mo kakabsat, ket talaga nga kanayon mo nga ma-encounter when no intentional nga talaga nga kanayon mo nga basbasahin dayto nga salmo kakabsat. Amoy hanga makapauma nga basahin iti sasao iti apo. Ay hanga makauma nga i-share tayo iti sasao iti apo. Alawin iti dayto nga bigat kahit kuman nga ipaayan iti sumagmamano kakabsat nga mabalin nga magamit tayo, usaran tayo, mabalin nga sarukod tayo, nya pa mabalin nga weapon tayo. Iti dayto nga aldaw kasangun tayo, ket iti kararag ko mapatahod ken ka, iti pamati kakabsat, wenno mapatahod ko iti kada tayo iti pamati, iti Dios iti madaydayaw, kadagiti nabaknang nga sasauna, ket intuno kasla tayo la kumakumapsot, aya, amok nga adu dagiti banbanag nga sangsangon tayo, mabalin nga agkakapsot kan gaputi kinaado nga panpanunutem, kinaado nga problema nga sangsangom ket dim amo iti umuna, dim amo ti first, second, third, no anya ti sulbaram iti dating agsapa. Well, laglagi pun tayo kakabsat nga adda iti mabalin nga pagkamangan tayo, anyaman iti agdamang kasasaad mo kakabsat. Wenno addaman kakabsat nga agsagsagaba ka. Wenno awit ka tinakad-adu nga dadagsen iti panagbiag. Amoy kakabsat dayto nga salmo ket naisurat iti 700 pito agasot BC kuna na. Nakarigrigat iti panawan iti dayto nga gundaway ket isu dayto iti panagari nga addaan iti panagbuteng iti Dios ni Aring Ezekias. Ket adda nga gubgubaten ida iti nasyon iti Syria, pinalikaw-kawan dan iti nasyon iti Jerusalem ket gandaten da nga aramiden nga kautibo dayto nga lugar. Aya, kunan ni Sinakerib isu na iti leader kakabsat iti dayto nga gundaway iti kadwan dagiti Syria ket sango-sango nga butbut ngenda dagiti nga tattao iti Dios nga san isuda nga mabaling isalakan iti Dios nga pagserserbian da sige man garod ipakita yung man no dayti pandakidangadang yu kada kami ket maisalakan na kayo iti Dios nga pagserserbian nyo mabaling kasi iti araramiden na ni Sinakerib kadagiti tattao iti dayto nga gundaway. Ngem saan nga nagbayag kakabsat nakita ni Sinakerib nga nagbiddot isuna, nagkamali isuna nga iti Dios nga adda nga tinggal na iti amin uray pa iti nasyon ti Huda. Ket amoy tinaramid ni Hezekias ni Ari Hezekias daytamot laang grabe ayan nagparang iti anghel ni Yahweh iti napan iti kampo dagiti Syriano ket pinapatay na iti 100 sa nga gasot 85 nga gasot aman nakigubat. Mabasa tayo dito kabsat, may kadwang ar-ari kapitulo 18 ken 19. Ket dayto nga salmo nga intay binasa kakabsat na isurat iti kalkalpas dayto nga pasama kakabsat iti nasyon iti Huda. Kas adda nga agragragsak dagiti tattao iti inaramid iti Dios kadakwada. Aya, ket talagang pakita na iti Dios nga isuna iti nangisalakan kadakwada kadagiti kabusurda
Kat apay ta kasapulan tayo iti pag nga apay ta masapul tayo met iti pagkamangan kadagiti tiyempo iti riribok iti tiyempo kabsat nga datayo ket madagdag sanan umuna agsipud ta adda iti panagbuteng kada tayo gapo iti banbanag nga papaspasamak iti panagbiag tayo. Apay kumamang ka pa na umupla pinagbuteng mo iti panagbiag nyo saan ka day? Yeah, ngam kuna na iti verse 1 nariribok a tiyempo. Adda nga sumangot tayo iti adu nga pakariribukan. Adda nga saan tayo nga ammo iti pagturungan tayo. Awan iti mabalin nga paglimangan tayo kakabsat. Awan iti sabali nga wala bang ibang pwedeng kanlungan. Yes, adda di abilidad mo, adda iti sanikwam kakabsat. Ngam hanga umanay dito nga pagmabalin nga mga paglimangam kakabsat. Doon kasta tayo kadi. Mabaling nga awan iti pagkamanga mon. Kung kulam damot ti kayamanak, adamot ti power, adamot ti bilig ko, adamot ti kastoy ka, mabaling ko pagka, hindi ho enough yan. Mabaling nga kasta ti agdama kasasaad mo kakabsat. Adda ka kadi iti maysa kasasaad nga kasla awan iti mabalinan nga aramiden. Awanin iti mabalin nga aramidem. Awan iti mabalin nga pagpilyam. Awanan kan iti namnamak at kasla saan kan nga makaadayo manipod ka da ita kasasaad mo. Ngayon ibagak kayong kaita kabsat. Awan iti masapol nga pagbutngam. Palubusam iti Dios. Iti presensya na nga agtignay keng kakit mabalin mo pa lang iti agtalik ken kuha na kakabsat. Tulungan na ka. Mabalin na ka nga tulungan. Hala nga mabalin talaga nga tulungan na kakabsat. Nya pa makita tayo, panagbutang ka iti panagbalbaliw iti biyag tayo. Amin tayo, adda iti panagbutang na iti panagbalbaliw. Kuna na di verse 2, di tayo nga ron agbutang uray no ganganad kin marga iti bantay ang maigabor iti taaw. Saan ka di kakabsat? Nga kastoy iti napasama ki Yehuda. Adda nga balbalaagan ni Sinakerib iti Jerusalem ket umay iti panagbutang iti Juda. Uwin iti Juda. Huda. Adu kada tayo kasla mabutang iti panagbaliw. Agsipod da kasla mapukaw iti seguridad tayo saan ka di kakabsat. No umay iti panagbalbaliw. Ngam awan iti masapol nga pagbutngan tayo. Taure man pa'y amin dito'y lubong mabalbaliwan, iti Diyos nga mga ayat kada tayo, iti Diyos nga pagsaserbiyan tayo kakabsat, saan to nga pulos nga agbalbaliw. May katlo, iso dahil panagbuteng ka iti insecurities tayo kakabsat iti panagbiag. Kaaduan kada tayo, bigbigbigan da nga dagiti banbantay kat may sa kadagiti kapigsaan. May sa nga pangnamnamaan nga yung agtalinaed nga banag dito'y lubong. Adda nga nataltalged kakabsat. Iti adda nga nataltalged da. Ngam ti saludsod no pudno kadi. Ngam intunulumned iti maysa nga bantay, iti maysa nga nalawang nga taaw ket ngumato dagiti dalluyon ket uma iti nakapigpigsa nga daranudor iti dalluyon saan kadi nga iti awagan tayo ket iti Dios. Iti maminsan nga pasamag kakabsat. Way natalged dagiti bantay nga paglimangan tayo, papanan tayo kakabsat. Ngem adda iti maminsan nga pasamak iti Biblia. Iti naglayos. Anya iti mabalin. Mabalin mo pa kadi nga paglimangan. At kapintasan kin kasaya atin ka talaga nga pagkamangan tayo iti Dios kakabsat iti tiempo iti riribo. Agbiag tayon, agwin agbibiyag tayon. Kadagiti pagduduan nga aldaw. Agsipud ta amin iti aglawlaw tayon ket agbalbaliw. Halang agbalbaliw kakabsat. Ngumina. Agbaliw iti lately nagbaliw tayo iti gobyerno tayo, agbalbaliw iti ekonomiya tayo, agbaliw iti panahon tayo, agbaliw iti tiyempo tayo, agbaliw iti ang mga agbaliw na di katiging mato, di kiti magatgatang tayo. Adda nga inaldaw-aldaw nga sumangsangot tayo kakabsat, iti panagbaliw. Ngam naman pa'y agbaliw iti lubong, nga pagnanaidan tayo, addaan tayo iti agnanayon nga Dios, nga saan nga pulos, nga agbalbaliw ni imbaga ng isalakan na ka hanggang agbutang aramidin na day kakabsat. Naman pa'y agbaliw iti aglawlaw tayo iti Dios tayo kakabsat. Pulos nga saan nga nagbalbaliw iso itakin iti agnanayon. No yung promise na ayang nakantubaybayan isupply na dagiti kasapulam aramidin iti Dios day kakabsat. Agbaliw man iti gobyerno tayo. Iti Dios saan nga pulos nga agbalbaliw agsipod ta isu na kat saan nga pulos nga magunay. Saan nga mabalbaliwan ken saan nga pulos nga agbalbaliw kakabsat. Iti gayem mo, iti pastor, when anyaman pa'y kakabsat nga pagtaltal kan tayo, agbaliw da amin dagita. Ngam iti Diyos saan nga pulos. Ni David kakabsat nang ipaay iti talong nga banag maipapan ka dayto nga nagloryaan nga kamang tayo. Hindi kung kunatay nga glorious refuge.
Umuna mabalin tayong aramiden nga personal nga kamang tayo iti Dios. Amen. Aya, kuna na isuna iti kamang kinpigsa tayo. Aya, no, haman nga umanay iti sanik ko, han nga umanay man digit abilidad mo, haman nga umanay iti pigsam kakabsat bilig mo, kuna na isuna iti kamang kinpigsa tayo. Sisasagana at tumulong iti tiyempo iti riribok, kuna na iti binasa tayo kakabsat. Aya, may isang lugar nga mabalin tayo nga pagkamangan, paglimangan, aya pagtalinaedan. Ya, napanunot mo kaning kabsat, addaan ka iti lugar nga mabalin mo nga paglimangan. Adda iti Dios nga mabalin mo kakabsat nga pagtalkan, ken addaan ka iti salinong, kadag iti napipigad nga aglawlaw iti panagbiag mo. Ay iti nga kabsat saan laeng nga personal nga kamangan, nga mataginayon nga pagkamangan tayo. Mabalin nga forever ay nga pagkamangan tayo iti Apo. Manipod di versikulo 2 aging gana iti 3, adda iti mabasa tayo kakabsat nga maminupat nga sao nga uray no aggengened, uray no margaay dagiti bantay ang maigabor iti taaw, uray no agdaranudor dagiti baybay, uray magungun dagiti turod gapu iti dawel na. Agtalinaed ken mataginayon iti sariked-ked ken kamang tayo madaydayaw iti Apo. Uray anya nga pasamak iti umay national wenno natural disaster dayta daytaman kabsat. Awan iti mabalin nga mangsagid iti kamang kinpigsa tayo nga adda iti Dios. Nya pa iti makita tayo, adda iti panggep, adda ti akem, wenno adda iti usar na daytoy nga pagkamangan tayo kakabsat. Saan laeng nga basta nga pagkamangan tayo. Iti Dios iti kamang tayo, adda nga idulin na tayo. Aya. Iti Dios iti pigsa tayo, adda nga tulungan na tayo iti nariribok nga tiyempo. Agkuyog dayto nga duwa nga karikabsat. Aya, adda ka din nga kaslakala amo agbaliktad dagiti paspasamak iti aglawlaw mo, amo aramide mo, adda ka din nga mangrugin iti didigra iti panagbiag mo, adda ka din nga inot kit mapukpukawan iti namnama mo, kaslaawan iti masakbaya mo, kasapulam ka di kakabsat iti aglimeng iti maysa nga dakkel nga bato. Saan mo nga liplipatan kabsat? Nga mabalin na ka nga idulin iti Dios. Mabalin na ka nga salakniban. Mabalin na ka nga aywanan iti Dios. Mabalin na ka nga tulungan iti Dios kabsat. Saan nga tapno maliklikan tayo iti parikot wenno talikodan dagiti pagribagan tayo. Saan nga tapno liklikan ti adu nga pakasuutan ngem maysa nga lugar nga mapabilig ka kabsat. Ngayon tuno kumamang tayo iti Dios, adda nga pabilgad na tayo. Adda nga papigsain na tayo. Pabilgan na tayo nga agsublik kin sumangaw kadag iti banbanag nga pagbutbut ngan tayo iti naldaw-aldaw. Kadag iti panagbalbaliw iti biag, kastamet, kadag iti insecurities kakabsat, iti panagbiag tayo. Kabsat, ay iti nga dumdumngeg, kadag iti kakabsat nga adda iti live streaming. Anya dag iti pagbutbut ngam iti dayto nga kanito. Anya dag iti agdama nga pakadagdag senam. Anya dag iti pakariribukam. Wenno mangpadpadanag ken ka nga to the extent hindi ka na nakakatulog, hindi ka na nakakakain. Anya iti mangparparigat ken kakabsat. Tapno saan ka nga makaturog hanggang nasaya at isalon at no. Siyempre affected dayjay. Ket mabalin mo kadi nga kunaan iti daytoy nga bigat. Iti Dios iti kamang ken pigsag. Sisasagana at tumulong kanyak iti nariribok at tiyempo. Kasayaatan, katalgedan, kapintasan nga kamang tayo kakabsat. Iti Dios nga nang parswa kada tayo. Iti Dios nga nang ipaay kada tayo. Iti biag. Iti Dios kada tayo nga mangtartaraba iti naldaw. Isu iti kabilgan, isu iti kasayaatan, isu iti kapintasan nga kamang tayo kakabsat kada iti gundaway. Kung nagkarol, awan iti tao nga awan iti dadagsen na, awan iti problema na iti daytoy nga gundaway. Lahat po tayo may pinagdadaanan po sa buhay. Ngam kasayaatan kakabsat, daytoy i-offer na iti Psalm 46 kakabsat, nga iti Dios kasayaatan kin kapintasan, nga kamang tayo, kadagitoy nga gundaway, kadagitoy nga tiyempo. Pahirap na pahirap po ang ating pong buhay. Parigat nga parigat, iti panagbiag tayo kakabsat. Parigat iti biag, ado iti mapatahor nga dadagsen, ado iti mapatahor nga problema, ado nga mapatahor iti paset tayo kakabsat nga mangburibor ka na tayo.
ngem kapintasan kan kasayaatan kadalgadan nga kamang tayo kunak ulit-ulit kakabsat awan sa bali iti Dios gapu iti Dios saan nga pulos nga matignay. Kaya hanga kasla ori man pay sabi kunak garon tatay dagiti bantay kakabsat nga kaslahan tayo makita nga magunay ngem dumteng iti layos malipos da mapukaw da ngem kasayaatan kakabsat hindi ho matitinag. Sandalan po natin ay ang ating pong Panginoon iti Dios nga pagserserbiyan tayo kakabsat. Masapul lang kita kakabsat. Dahil sipupuso tayo nga ipaay iti panagtalga, ipaay iti trust tayo, iti tiwala tayo, iti tiwala tayo iti Apo nga Lord, amok nga kabailam nga tulungan nak. Amok kabailam nga i-provide mo daytoy kasapulak. Ulitek man kakabsat nga ibagang man ta sarilim iti Dios iti kamang ken pigsak. Sisagana at tumulong kanyak iti nariribok at tiyempo. Agyaman kami Apo. Wen dawatek man nga agkararag tayo iti nga gundaway. Pudno unay Apo Dios. Nga sika iti kamang ken sarikid mi Apo iti tiyempo iti riribok. Agyaman kami Apo. Agyaman kami. Tagtultuloy nga panangayaywan mo iti tunggal maysa kada kami. Kadag iti tiyempo Apo nga kayat mi. Iti agsanod gapo iti nakadado ka riribok iti panagbiag mi. Kadag iti tiyempo Apo nga kaya't min Apo nga mapukaw dito'y lubong gapo iti nakadado nga sangsanguan mi Apo Diyos nga dadagsen Apo Diyos iti nga nagado nga problema Apo at dadag iti sasaom nga mabaling nga magpabilig kada kami iti dating aldaw. Agyaman kami Apo ti assurance Apo nga naalami manen kadagiti sasaom iti dating aldaw nga mabalinda kagaya nga pagsanggiran anyaman nga rigat anyaman nga kasasaad ni iti dating nga gundaway wen Apo iti tarigagay miket masarakan na kami nga agdayaw sumursurot ken addaan Apo iti addaan Apo Dios iti panagtalag nan anay nga panagtalag ken ka Apo. Wen Apo Diyos adu dagiti lapad nga mamati kami Apo nga kanayong ipapaay mo kada kami iti panagbalegi iti pigsa sumango iti anyamang nga lapad nga panangsurot mi ken ka. Agyaman kami mo't Apo iti agtultuloy nga rigtaken tarigaga iti tunggal maysa kada kami. Ammo mi Apo nga saan na kami nga baybayan. Sika iti kamang ken pigsami Apo. Kastamot Apo nga agtultuloy nga pabilgam iti pamati iti tunggal maysa kada kami o Apo. Agyaman kami, iparupok mo, Apo Dios, iti panangliwliwam. Kadagiti kakabsat, ngagdindigid nga napukawan dati ayatin iti biyag. Iti Espiritu Santom, kastamot, Apo, iti rag-o, kadagiti puspuso mi iti dayti nga aldaw. Apo, masarakan na kami kung mga agbibiyag, nga makaayo kan matalag. Agserserbikan ka, in spite doon sa pinagdadaanan po namin. Kastamot Apo nga dawatak dagiti kakabsat mi nga agdingdingag kadagi sibsiba iti radyo da uripay kadagiti adati live streaming Apo iti dayti nga tiyempo nga handa pay Apo nga kadagiti handa pay nga naisuko kadagiti bibiyag da kenka Apo itultuloy mo kada iti panagtuktok kadagiti puspuso da tapno ti kasta masarakan daket mariknada mo't Apo iti kapya Apo iti panagbiag wen Apo agyaman kami agyaman kami Apo iti dayti nga gundaw ikararag ko Apo dagiti kakabsat mi o God agsagsagaba iti sakit agsagsagaba iti wenno sumang sangot na dumaduma nga pakadagsanan iti biyag adu dagiti malmalday gapo iti kinaadu ti problema da adu dagiti agsagsagaba Apo haan nga nasaya at salon at da if nga gapuanan Apo tinakat adu nga panpanunutan da iti panagbiag iti dayti nga kanito Apo dawatek man iti panangarakop mo kadakwada dawatek man Apo Diyos nagtultuloy panang sagid mo kadakwada di panangliwliwam kadagiti nga kabsat Apo ang mabaling nga nabanbanugandan nga agpanpanunot ngam Apo Diyos sursurwan na kami nga kumamangken ka. Umasidig kami ken ka. Apo, sika Apo Diyos ti mangandingay iti tunggal maysa kada kami Apo. Kasamo dagiti kakabsat mi Apo nga adda dagiti unspoken prayer request da anyaman dagiti nga kasapulan da. Anyaman nga tarigagay da Apo itdebman pabilgam Apo mabalin mo Apo naduma-duma man Apo iti kasapulan da dagiti nga agdingding ngem dawatag Apo. Nga sikaman ti pagkamangan mi. Kadagiti ang kasapulan ti panakaagas, kasapulan iti na finansyalan, nagbirbirok Apo Diyos iti trabaho da, sikaman Apo Diyos ti trabaho kadagiti bibiyag da. Kadagiti agbirbirok iti tal na Apo. Mamati kami, kasi kati Jehovah Shalom mi, nga mga paay iti tal na.
Kadagiti upay si kay tinagkari nga di na kami apo nga baybayan. Kat adda nga kanayon kadagiti sibsibay mi. Kadagiti mariribukan iti masakbayan da apo kinunam. Iti saom nga ammom dagiti planom iti panagbiag mi ket ipaay mo apo iti namnama kadagitoy. Nga kakabsat apo. Wen apo iday dayaw da ka. Agsipod da amin nga kasapulan iti panagbiag kabailam apo. Nga i-provide dagito. Awan iti rason nga mariribukan kami no dikit di agtultuloy kami agtalik kin kung mamang kami kayong kagaputa sika iti sanggir mi apo. Bendisyon nam iti tunggal maisa iti dating agmalam. Iparukpok mo apo Dios iti bendisyon ken ragsakan iti agserbiken ka. Apo giyaman kami iti dating aldaw. It din mi amin ken ka o Lord God. Awan iti mabalinan mi, aramidim nga nabalagi, dagiti plano mi, dagiti trabaho mi, wino niya pingaramidin mi iti dating aldaw. Madaydayaw ka, sika iti kamang mi apo. Itinaga na Jesus. Amen. Thank you, Lord. Di pa nagtutuloy ko, itigalan ko, si kaapo, ibagnos ko. Diyak ka, buter, uray na dawat ti ko, tani Jesus ti kamang ko. Anong dadagser kanupay ibig ko na agturong ki kaapo. Yung apo ang yaman na taat dagat ko'y din na ken amo aja tumat na. O apo Alawin kakabsat agyaman tayo iti dayta nga kanta kasayaatan launay nga talaga kamang tayo iti apo. Ni apo Dios no kumamang tayo, han na tayo nga i-reject. Ayan, no di ka rakupon na tayo, liwliwain na tayo. Anyway, agyaman na kadagiti kakabsat nga adda kadagiti sibsiba iti radyo da iti dayta nga gundaway. Thank you very much. Iti panag-tune inyo man iti 1143 DZMR ang gana ko iti panaglipas dagiti nga programa adda kayo latta dita kakabsat. Well, good morning kini sister nga Merinol Sumera nga madanga na dada dito live streaming kakabsat. Blessed morning pastor and to all of us. Keep safe always. Kuna na. Ini ma'am nga Amy nga Bugarin, blessed morning kini sister ko nga Shirley Salazar Blanco. Ma'am Rubilin Darok Agustin, Madam Nagbibuya kini Lenny Gieb. Kuna na good morning pastor. Amen. Praise the Lord. God bless po in your family. Kini Romel nga Guillermo. Blessed morning pastor. Kini Sister nga Roviro sa Salting. Good morning pastor. God bless po in your family. Keep safe. Kini ipag ko. Ayan nga dita lupa Nueva Ecija numapay tus usaran na pailaan kini kasinsing ko ni Fred Carnate. Good morning kada kayo amin dita Lupaw. Ayan Nueva Ecija. Ayan. Kumusta manang iti agdama kasasaad dita. Well, ore pa kini Ma'am Rubilin Darok Agustin. Good morning po pastor. Have a blessed day. God bless you and your family. Elvira Estabilio Apangan. Good morning pastor at sa lahat. Ma'am Lourdes Madam Amot nga agbuy-buy iti dating nga gundaway madaydayaw iti apo. Ayan, Rufino Pascua, nag-asat nga agsapa pastor, God bless po. Diyos niya kini sister nga Josie de la Cruz, madaydayaw iti apo pastor, good morning kada kayo amin. Sister nga Dolly Pascua naragsaken ken nabendisyonan nga bigat pastor ken datayo amin nga mang subsubaybay kini pastor nga Rosita Castro, good morning. Reggie Ramos Rafael, good morning pastor, and to all listeners, happy to hear God's word again. God bless pastor. Gemma Bulanadi, Madam Amot nga Bibuya, di kumpadrek nga Francisco Guillermo. Pastor Intong, good morning. Gemma Bulanadi, good morning. Angie Orpiano, kung na God bless everyone. Kini Pastor Virgilin na Pascual Makaling, Madamamot nga Guibuya. Kini Pastor Mercy Dita Magno, amen. Blessed morning po, Pastor. Alpha Joy Tumanen, kung na good morning, Pastor. Kini Pastor nga Sito, good morning. Okay. Pastor Sito Armillosa, happy morning everyone. God bless Pastor Lawrence and all 1143 DZMR staff. Thank you, Pastor Sito. Joe Bartolome nagasat nga agsapa madaydayaw iti Dios. Apo pastor, Dios apo kuna na, Pastor. Jennifer Caro, kuna na, blessed morning po, Pastor, kay nagasat kakabsat ken Kristo. Yunaida Mindoro na imbang agsapa
kini Pastor at Teresa Martinez. Amen. Good morning po, Pastor. Lita Patawig. Blessed morning po, Pastor. And everyone, hallelujah. Philomer de Jesus, amen. Leonida Mindoro, amen. Helen Ruth Sabiano, he is our strong tower. Amen. Josie Ramos ko na blessed morning Pastor and family. Thank you iti sa iti apo nga mangpapigsamanen iti pamati mi Pastor. Amen. Ini si Sister Leia Cabanyero ko na blessed morning Pastor Lawrence and family. God bless. Marivic Aliaga, good morning Pastor and Pastora Joy. It's a choice day ko na. It's a choice day, choice to walk to God, walk in God, righteousness. Madaydayo iti apo. God bless you all. Sister Jinky Rakal. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you Jesus. Good morning Pastor. Thank you so much for the encouraging word of God. Merinol Sumera. Amen. Thank you. Sister Catherine Kinsay, good morning. Kay Ma'am Amy Agustin Bugarin. Amen, Pastor ni Jesus, iti kamang tayo. Amen. Ma'am Robelinda Roque Agustin. Amen. Kini Sister Elvira Pangan. Amen. Kini Marivic Aliaga. Amen. The Lord is my shield and my strong tower. Sige apo iti kamang ko. Amen ko na ni Pastor Rosita Castro. Jinky Rakal, through your life, Pastor, we're blessed every day. Babaan iti panangaramat iti Diyos kayong kayo iti nga broadcast. Agbaleging inal daw iti panagbiag mi na espirituan. Thank you so much, Pastor. God bless you. Ni Apo Diyos iti mapadayawan. Sister Jinky Radal, Sister Jinky, kati Apo iti katagyaman akmat iti kanayan nga nakatune in mo dito, panag-tune in mo dito 11:43. Katalang kumaday iti kakabsat nga programa ko mga programa ta amok nga kinpacheck nga makapabilag amin. Aya nga programa dito DZMR. Kini Pastor nga Ricky Nelson Barrett, good morning. Sister Milita Macaraeg, good morning. Sister Elvira Apangan, good morning. Kini Tingalina Valentin, good morning. Kini Tita Arlene Pascual, good morning. Leonida Mindoro, amen. Madaydayo iti Apo Romel Bautista. Imbag ta na sa pulak dayto nga programa yo Pastor Lawrence tamiskun iti makangeg iti kasabang native language ko iti usaren watching listening here from Project 8 Quezon City Barangay Bahay Turo. Wow, thank you Brother Romel. Renato Paz, amen. Jim Rose Ramoses ko na amen. Okay, good morning Pastor and God bless. Kada kayo aming nga dagsibsibay iti radyo da kabsat na ibang nga agsapat tayo nga awan labas na iti Dios iti kaman ken piksa tayo si sasagana tumulong iti anyaman nga tiyempo. Lawrence Salazar ng Bangal daw iti Martes. Nangyigan tayo ti programa ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ay pakararag,